channel Nur Hayat. Mohon maaf ya sebelumnya karena jarang upload video reaction karena memang kesibukan dalam pekerjaan ya teman-teman. Ya, di video reaction kali ini saya mau reaction rahasia bendera Malaysia ya teman-teman. Di sini dari channelnya Ajar. Saya belum terlalu paham gitu apa maksud dari rahasia bendera Malaysia ini ya. Saya belum terlalu paham dan saya belum mengerti gitu. Makanya saya mau coba reaction ini. Ini saya pernah melihat di beranda YouTube saya gitu kan. Cuman saya belum sempat buka gitu. Nah, kali ini saya mau coba reaction apa gitu maksud dari video ini gitu ya teman-teman. Oke. Di sini saya langsung aja ke videonya ya teman-teman. Assalamualaikum, ini bendera Malaysia. Yelah, rasanya memang semua orang patut tahu. Tapi tak ramai orang yang tahu apa nama ni. Jalur Gemilang? Bukan. Itu nama keseluruhan bendera. Nama ni Jalur Gemilang itu nama bentuk bintang 14 bucu ni. Sebenarnya bentuk yang sangat unik ni yang dalam sejarah peradaban manusia hanya ada pada bendera negara Malaysia ada nama dia, iaitu tetradecagram. Dan rasanya semua orang tahu bahawa bintang ni dia pecah 14 untuk melambangkan perpaduan tiga. Bentar saya baca dulu ya. Biru tua melambangkan perpaduan rakyat Malaysia yang berbilang kaum. Kuning bermaksud kedaulatan raja berpelambangan. Merah melambangkan keberanian dan bersedia dalam menghadapi segala rintangan. Putih melambangkan kesucian dan keikhlasan dan kesungguhan ya. Terus di sini anak buah membawa maksud Islam sebagai agama resmi negara. Merah kuning menunjukkan perpaduan 13 buah negeri dan kerajaan sekutu. Oh ya, 14 negara ya, yang negara bagian yang ada di Malaysia gitu. Dari bintang 14 pecahan yang ini ya. Oke, langsung aja lanjut ya. 12 buah negeri dan wilayah persekutuan. Tapi bentuk tetradecagram ini memiliki satu rahsia yang masih tak dapat diselesaikan sampai sekarang. Macam mana sebenarnya nak lukis bentuk bintang pecah 14 ni dengan tepat dah ni kecil dulu pun macamlah susah nak lukis bendera Malaysia sebab sangkut setiap kali sampai bahagian lukis bintang tetradecagram ni. Ni durian. Setiap kali kelas seni markah Jalur Gemilang kena potong sebab lukis bintang pecah 14 tak pernah jadi. Tak apa, kalau korang macam saya tak pandai lukis bentuk geometri, ada satu alatan ajaib yang dah digunakan beratus-ratus, beribu-ribu tahun yang boleh menyelesaikan masalah ni. Alatan ajaib ini kita boleh gunakan untuk melukis bentuk-bentuk geometri dengan sangat tepat. Jangka lukis. Sekarang ni kita sedang diuji dengan cuaca yang panas berterusan. Beruntunglah kita semua yang mendapat sumber bekalan air yang mudah, sejuk dan enak. Tapi tak semua antara kita yang mendapat nikmat sedemikian. Ada banyak sekolah tahfiz contohnya yang mendapat bekalan air yang tak tertapis dan mereka bergantung kepada sumber air bawah tanah. Jadi bantu kami untuk menginfakkan unit penapis air untuk mahat tahfiz di sekitar seluruh Malaysia. InsyaAllah akan menjadi sumber pahala yang berterusan. Jadi hanya klik pada pautan di bawah untuk mulakan menginfak sekadar yang anda mampu. Dengan menggunakan jangka lukis, kita boleh melukis bentuk-bentuk geometri seperti pentagon dengan sangat tepat. Kemudian daripada bentuk poligon yang terhasil, kita boleh melukis bentuk bintang. Bentuk bintang ni apa benda sebenarnya? Bentuk bintang adalah apabila kita memanjangkan setiap sisi poligon sampai dia bersilang antara satu sama lain. Contohnya daripada bentuk pentagon ni, kita dapat menghasilkan satu bentuk bintang 5 bucu yang dipanggil pentagram.
Korang jangan letak teori konspirasi macam-macam pula dalam video aku. Dia tengah belajar pasal bentuk je. Tapi tak semua bentuk poligon yang boleh menjadi bintang. 3 segi contohnya kalau kita panjangkan macam mana pun dia tak akan bersilang. Macam tu juga bentuk 4 segi. Diorang ni tak akan mampu menjadi bintang. Sedih pula. Dan bintang ni juga ada tahap-tahap dia. Contohnya daripada bentuk septagon ni yang ada 7 sisi, kita boleh panjangkan dia menjadi bentuk bintang septagram. Tapi tak habis cerita lagi sebab kita boleh memanjangkan lagi menjadi satu bentuk bintang yang lebih tirus. Jadi bentuk bintang yang pertama kita panggil sebagai septagram tahap 1 dan bentuk bintang yang kedua ni pula kita panggil sebagai septagram tahap 2. Okey, itulah sedikit sebanyak pasal geometri bentuk bintang. Sekarang kita balik semula pada bendera Malaysia. Bentuk bintang 14 bucu pada jalur gemilang kita ni, yang pertama sekali, macam mana kita nak lukis dengan jangka lukis? Dan soalan yang kedua, ini bintang tetradekagram tahap berapa sebenarnya? Okey, sekarang akhirnya jom kita melukis bentuk bintang bucu 14 yang paling tepat dalam hidup kita. Sebab kita sekarang dah ada jangka lukis, jadi mesti kita boleh melakukannya. Okey, jadi jom mulakan. Macam mana nak lukis? Macam mana nak mulakan pun untuk lukis bintang bucu 14 ni? Dan bolehkah kita bina satu bintang bucu 14 yang sangat tepat dengan hanya menggunakan jangka lukis sebenarnya? Boleh ke? Dan untuk menjawab persoalan ni, saya ada buat kajian dan mendapati bahawa memang tak boleh. Mustahil. Jangka lukis tak boleh melukis bintang tetradekagram. Dan soalan ni sebenarnya dah ditanyakan sejak beribu-ribu tahun yang lepas. Apabila orang Yunani dulu, mereka boleh membina poligon dengan 3 sisi, 4 sisi dan 5 sisi menggunakan jangka lukis. Tapi kemudian mereka bertanya satu soalan, bolehkah mereka membina semua nombor poligon walau apa pun nombor sisi dia? Jawapannya, tak boleh. Tak boleh. Sebab ada satu peraturan yang dipanggil sebagai kebolehbinaan, dan peraturan ini dibuktikan menerusi teorem Gauss-Wanzel. Jadi sebuah poligon boleh dibina dengan menggunakan jangka lukis serta pembaris kalau sisinya bersamaan dengan 3, 4, 5, 6, 8, 10 dan seterusnya. Tapi poligon tersebut tak boleh dibina kalau jumlah sisinya bersamaan dengan 7, 9, 11, 13 dan 14. Jap. 14? Itu bentuk bintang pada jalur gemilang kita. Jadi rupa-rupanya menurut matematik kita tak boleh melukis bentuk bintang pada jalur gemilang dengan tepat. Bukan salah korang tak pandai lukis, tapi salah matematik. Jadi itulah dia pengajaran video kali ni. Rupa-rupanya kita memang tak boleh lukis bintang pada bendera Malaysia dengan tepat. Paling-paling pun kita boleh agak-agak aja. Memang kita tak bersalah sebab ini dibuktikan dengan matematik. Tapi sebenarnya tak juga. Sebab dalam sejarah ada sebilangan manusia yang rupa-rupanya merupakan master. Mereka adalah pakar menghasilkan bintang bucu 14. Dan bukan setakat melukis bintang tetradekagram, mereka boleh menghasilkan satu corak berulang-ulang secara infinity, sehingga menghasilkan satu corak yang sangat indah, iaitu tak lain tak bukan tamadun Islam pada abad 9 Masihi di Kahirah dan Damsyik. Orang Islam menjadi master dalam geometri sebab dalam kesenian Islam mereka tak melukis makhluk bernyawa. Jadi corak geometri menjadi obsesi buat mereka. Dan kemahiran umat Islam mencorakkan bintang 14 pucu ni dikagumi oleh ahli matematik barat yang mengkaji macam mana mereka membuatnya.
Teknik melukis bintang tetradecagram ini antara lain diajarkan oleh Abu Wafa Al-Buzjani pada abad ke-10 Masihi dalam kitabnya Fima Yahtaju Ilaihi As-Sani' min A'mal Al-Handasah, iaitu tentang apa yang ahli seni perlu tahu tentang pembinaan geometri. Caranya adalah mereka memulakan dengan melukis heptagon, iaitu poligon 7 sisi. Ingat, poligon 7 sisi ni termasuk bentuk yang tak boleh dilukis oleh jangka lukis, tapi ahli kesenian Islam berjaya menghasilkannya dengan anggaran yang sangat tepat. Kemudian daripada poligon 7 sisi dalam bulatan, dijadikan ia kepada 14 sisi, disambungkan menjadi poligon bintang bucu 14 tahap ketiga, sehinggalah kemudian disambungkan lagi menjadi bintang bucu 14 tahap ke-6. Jadi rupanya bintang bucu 14 pada bendera Malaysia kita ni adalah pada tahap yang ke-6. Tak pernah terfikir pun kan? Dan sekarang kita pun tahu macam mana orang dulu-dulu menghasilkan bentuk tersebut. Ini satu dimensi pengetahuan baru terhadap bendera yang kita cintai. Jadi kibarkan bendera anda dengan megah. Selamat menyambut Hari Kemerdekaan. Selamat Assalamualaikum. kemerdekaan. Oh, itu ya maksud dari video itu ya teman-teman. Jadi teman-teman bisa ngedapetin barang ini di satu nama. Saya berhentiin dulu ya, ini iklan kayaknya nih. Grammarly can help you write quickly and Oke, ya itu ya teman-teman ya, rahasia bendera Malaysia. Mungkin maksud rahasia itu rahasia pembuatannya gitu kan, pembuatan yang bintang-bintang itu maksudnya seperti itu kan teman-teman. Maksudnya gitu, maaf ya kalau salah. Ya maksudnya seperti itu mungkin. Nah, di sini saya mendapatkan beberapa ilmu untuk pembuatan bintang 14 gitu, ternyata sampai 6 tahap ya teman-teman, dan itu benar-benar bagus gitu. Ya, itu saya di sini juga saya mendapat ilmu kan, kalau di Indonesia, kalau bendera Indonesia suka dipanggilnya kan sang saka merah putih gitu kan, kalau di Malaysia disebutnya jalur gemilang gitu kan. Di situ juga ada bulannya kan, bintang yang 14 itu, jadi melambangkan bahwa itu tuh 14 negeri kan yang ada di Malaysia, maksudnya seperti itu ya kan teman-teman. Oke, cukup sekian untuk video reaction kali ini. Mungkin dari teman-teman ada yang bertanya, kenapa sih reaction Malaysia, kenapa sih gitu kan. Jujur saya pengen lebih tahu banyak soal Malaysia gitu kan. Kadang ada yang bertanya lagi, kenapa pengen tahu lebih banyak Malaysia. Jadi gini, saya tuh punya banyak teman gitu, teman dari Indonesia lah gitu kan. Saya pengen tahu lebih banyak soal Malaysia gitu, curhat-curhat lah ke teman Indonesia saya gitu. Wah, Malaysia tuh seperti ini, yang positif-positif itu kan saya pengen tahu gitu. Karena Malaysia itu kan sebagai negara sahabat kita gitu kan, saya pengen lebih tahu, dan saya juga pengen tahu budaya Malaysia gitu kan, terus sejarah Malaysia dan lain-lain yang berhubungan dengan Malaysia, seperti itu teman-teman. Gitu, itu tujuan saya. Ya, cukup sekian ya teman-teman buat Malaysia. Semoga selalu dalam keadaan sehat, selalu dalam keadaan baik-baik, selalu dimurahkan rezekinya. Pokoknya semuanya deh yang baik-baik ya teman-teman. Oke, untuk video kali ini cukup sekian. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.